Molweni balandeli be-xhosa predictors nani babukeli. Namhlanje ke asiphethanga into ezininzi kodwa ke noko zimbalwa zifana nezayizolo. Sizawuqala ke ngoku nge-England EPL. I-England EPL siphethe i-Wolves ne-Crystal Palace, sawuthi Wolves plus draw. Sithi Aston Villa ne-Fulham. Then ke ngosithi Aston Villa straight win. I-Leeds United idlala ne-Leicester. Sawubhaka la match sithi over 1.5 funa 2 goals. Sidlule ke ngoku siye eSpain. eSpain siphethe i-Cadiz. I-Cadiz idlala ne-Osasuna. Phayana ke ndizawunika u-win-win home and away. Then ndidlule ndithi Girona. iGirona idlala ne-Real Madrid. Obviously siyayazi Madrid ke iteam enkulu ke sawunika straight win iMadrid idlala away. Sibuye sithi Real Betis. I-Real Betis idlala ne-Real Sociedad. Zoyi-2 ke za team zizawukorana u-both team to score, u-BTS ngamanye amazwi.